Terdengar di seluruh kepulauan Nusantara, bahkan di mana saja saudara berada. Inilah Radio Republik Indonesia. Ceng, sini sini. Duduk duduk. Apa sih, Bang? Ah, selesai juga beres-beres. Habis kerja. Habis nyapuin kebun belakang. Cakep deh lu bersih-bersih. Bang, denger-denger nih, Bang. Pedagang kambing di Tanah Abang udah pada mulai rapi-rapi. Nah, itu dia. Gue juga demen karena sekarang tahun ini nih pedagang kambing yang ada di Tanah Abang udah ada yang ngurusin. Ngurusin. Maksudnya apa, Bang? Maksudnya udah ada organisasi yang menata itu semua, Bang. Punya aturan. Jadinya semua pedagang kambing yang di Tanah Abang disiplin. Nah, cakep tuh, Bang, kalau kayak begitu. Kan kalau rapi buat kite-kite juga. Bener gak? Nih, kalau pada mau rapi, makan sate di Jalan Sabang. Minum aus harus pakai kopi. Kalau ikut HPKT Tenabang, kita bisa bersih dan rapi. Eh, Bang. Tadi dulu HPKT. HPKT apaan tuh, Bang? Lah, lu belum tahu? Bang. HPKT, Himpunan Pedagang Kambing Tenabang. Itu yang gue bilang organisasi yang bakal bikin kedisiplinan di Tenabang. Nah, itu baru jago. Bisa aja lu. Ya kan kalau rapi buat kita-kita juga, Nih. Bang. Itu pakai pantun, Bang. Rekreasi naik kendaraan, pulangnya lewat Bukit Duri. Hidup bersih harus turut sama peraturan. Tapi kita bisa mulai dari diri sendiri. Iya nggak? Cakep tuh. Iya. Nah, lu mau kemana? Mau bersih-bersih pasar kambing. Cakep deh, yang bersih. Iya, Bang. Nah, itu baru anak muda. Selamat pagi saudara pendengar di seluruh kepulauan Nusantara, bahkan di mana saja saudara.